Дыууын ӕвдӕм январы сбӕрӕг кодтой Ленинграды блокадӕйы ссӕрибар уӕвыны бон. Бирӕ туг фӕкалд уыцы хӕсты ӕмӕ Уӕлахизы бонмӕ бирӕтӕ нал фӕцардысты. Ӕмӕ кӕд фарӕстӕм майы бон иууылдӕр зонынц, уӕд ацы историон цау алчи хъыгагӕн йӕ зӕрдыл нӕ дары. Сӕ рухс нӕмттӕ рох хъуамӕ ма уой. Ӕнӕ зӕгъгӕ ӕфхӕрд чи баййӕфта, йӕхи цӕстӕй блокадӕ чи федта, уыдоны бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Сӕ ныхӕстӕй раст цыма уӕды цаутӕ сног вӕййынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Значит, а наш дом на Маяковского 60, где мы жили, его, значит, снесло бомбой. Вот эти вот карточки нам, не карточки, а справочки вот эти вот давали для того, чтобы мы его, значит, мама его сдавала в отдел, где давали талоны на месяц, на хлеб. Ацы гӕххӕттытӕ вӕрд сты 1945 фыццӕгӕм азӕй нырмӕ, зӕгъы Галина Семенюк. Уыцы хормаг рӕстӕг йӕ тар фынӕй дӕр нӕ ферох кӕндзӕн. Цыди йыл ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы, фашисттӕ Ленинград куы бацахстой, уӕд. Фарастсӕдӕ тыхст бон арвыста Галинӕ йӕ хистӕр хо ӕмӕ мадимӕ. Сӕ цард ӕндахыл ауыгъд уыдис рӕмудзӕн ӕрмӕджыты бын. Дыууын ӕвдӕм январ та кӕддӕриддӕр нымайдзӕн йӕ райгуырды дыккаг боныл. Бӕрӕг кӕнын ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм май ӕмӕ дыууын ӕвдӕм январ. Ног аз кӕнӕ та мӕ гуырӕн бон нӕ фӕбӕрӕг кӕнын. Ацы дыууӕ боны та никуы ферох кӕндзынӕн. Сӕрибары бон Галинӕ сбӕрӕг кӕны йӕ хорз ӕмбалимӕ, уый дӕр амынӕты чи фӕцис, ахӕм Галина Полторацкая. Се стъолыл алы хатт сау дзул. Дыууӕйӕн дӕр нал баззад нӕдӕр ныййарджытӕ, нӕдӕр бинонтӕ, нӕдӕр цот. Сӕ ивгъуыд алы бон дӕр ӕвзӕр фынау, хиуӕтты мӕлӕт, бомбӕты гуыбар-гуыбур, ӕххормаг рӕстӕджытӕ, дӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕкӕрон рад дзулмӕ. Алы бон дӕр тӕсӕмхӕццӕ. Цыдис мыл ӕртӕ азы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ницы хъуыды кӕнын. Мӕ мад-иу госпитӕлмӕ цыд. Хъӕццулӕй-иу мӕ ӕрӕмбӕрзта ӕмӕ-иу ацыд. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодта, куы рцӕуа, уӕд ма ӕгас уыдзынӕн ӕви нӕ, уый. Ӕз та-иу хъӕццулы бын дзулы хус къӕбӕртӕ ӕууылдтон. Блокадӕйы байгомимӕ Советон ӕфсад райдыдта йӕ уӕлахизмӕ фӕндаг, ӕмӕ кӕд фарӕстӕм майы боны тыххӕй иууылдӕр зонынц, уӕд Ленинграды цагъды бон дзӕвгар адӕмӕй ферох. Уый фӕбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты раззагдӕр архайджытӕ. Блокада Ленинграда в цифрах, задумайся, зӕгъгӕ, акци саразгӕйӕ, базарадон центрты стъолтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дзулы кӕрдихтӕ. Ленинграды блокадӕйы рӕстӕг цӕйас уыдысты, раст ахӕмтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын рӕстӕг уыдис. Ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл дӕр, стӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр тынг зын фӕд ныууагъта Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст. Ӕмӕ мах хъуамӕ уый хъуыды кӕнӕм, рох ма кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ кӕстӕртӕн дзурӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ мах куы нӕ дзурӕм, ма йӕ махӕн та нӕ хистӕртӕ куы нӕ дзурой, уӕд ӕй кӕцӕй хъуамӕ зоной нӕ кӕстӕртӕ дӕр. Цалдӕр мин адӕймагӕй нырмӕ ӕгасӕй баззадысты 11. Рацыд 74 азы. Алчидӕр сӕ зулмӕ кӕсы цавӕрдӕр ӕнахуыр цӕстӕй. Хуымӕтӕджы хойраг нӕ, фӕлӕ цард кӕй руаджы нӕ бамынӕг, ахӕм. Блокадӕйы иу мӕйы фӕстӕ дзулы бӕрц фӕкъаддӕр 600 граммӕй 125 граммӕ. Дзулӕй уӕлдай ма ӕрмӕстдӕр дон. 872 бонмӕ амард иу милуанӕй фылдӕр адӕм. Ацы акци сӕ ном арынӕн сарӕзтой йӕ фыццаг хатт. 2000 адӕймагӕй дзы фылдӕрӕй бацархайдтой. Историон азфысты халӕн аскъуыйӕн нӕй. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.